Horas madihita saluhutna, di hamuak kamanami dohot inanami, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipaso dohot pangaramotyon ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Minggu Info Kafit onom Maret 2022 imana tersurat di Rom bidu 10 ayat 2 rodi ayat 10 tolu dohot topik minggu malua doganup nama jo goar ni Tuhane. Orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Hujaha madihita songonoma hatani Tuhata. Odo tahe didok, talpedo diho hatai, di bagasa pamangamu, doho di bagasa rohamdo. Ido hata hapor siaoni, nahu barita ho kami. Ai malua maho, molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi, huhut di hapor siai roham. Naung di pahehe di batai banasian akan namate. Ai rohai do porsea asa tuhati goran. Pamanganido makatidakon asa tuhaluaon. Adidok suratido. Dang sipailaon nasa na porsea di ibana. Ai dangadong iberni Jahudi manang junani. Ai sadadu Tuhan ni saluhut na. Naung marbasa-basahon sian hamoraon na tu saluhut akan nama jo ibana. Ai malua do ganup nama jo guarni Tuhani. Ima hatani Tuhata. Hamu kadongan saha porsiaon molo taparrohahon mamuka sian ayat sada di bidu 10 hal pokok na tinaringotan ni Apostel Paulus di si ima taringot tu haluaon. Dakolan mamukasian ayat sada sebenarnya sasitong na ikut jahot tado mamukasian bidusia ayat 30 rodi ayat 30 tolu satu bidu 10. Taparroha homa ahadido Apostel Paulus di ayat sadai di bidu 10. Alia kadongan dipangido rohaku huhut hutangyakon nasida tu debata. Anggiat malua di hata Indonesia didok selamat atau diselamatkan. Di pangido rohani Apostel Paulus anggiat malua nasida. Tangiang ni Apostel Paulus peido anggiat malua nasida. Ima intina, ima pokokna, malua selamat. Holani songodiado nasida asa malua bagaimana mereka supaya selamat di soma nagabi persoalan. Di hati dakon Apostel Paulus do pabuan na di hari koton nasida haluauni ima merhite nama karikoton parugamo onna alaidang marroha. Mungkin di hata Indonesia umura tajaha mereka sungguh-sungguh giat untuk Allah tetapi tanpa pengertian yang benar. Songo dia do maksudnya Apostel Paulus dang marroha, tanpa pengertian yang benar. Tidak mamusetu ayat na mangihut ima di ayat dulu. Ai di suadahon nasida do hati goran ni debata, dilului tahe pajongjokon hati goran nasida sadiri, jaladang diudukon hati goran ni debata. Jadi mangihuton Apostel Paulus halak na somarroha do na pajongjong hati goran na sadiri. Jala na maswadahon hati goran ni debata jaladang uduk tu si. Doho padohan na asing naing malua alay siya dalan na susitong. Naing malua alay diripu buhay paluaw na dirina marhite siyan malo-malo na sabing. Apostel Paulus mangodolhon dang adong kaluaon jaladang adong nabuy malua molo so di parhatutu hati goran ni debata jala ikon uduk tu si takluk kepada kebenaran Allah.
Lubi tumakas muse di do Apostel Paulus di bagasa trupukon tigor pejol mai haporsiaon na do mamitori ibana. Tanga dong sipitori dirina. Jala haluaw ni jupang nasida doi di bagasa diri ni Jesus Kristus. Doho pangatusyon na asing hola Jesus Kristus do natuk paluahon nasida. Tanga dong nabuhi malua marhiti siyan usaha manang upaya sa diri. Atik pedi pada narobi perjanjian lama heado di suraton si Musa songonon. Di ayat 5 tajaha jol mana mangulahon hatigoran na marhiti siyan patik ido na mangulu disi. Ima didok di ayat 5. Alai nung ngabe di pasiko pidi bagasa diri ni Jesus Kristus. Ido asa didok Jesus do hagugu ni patihi. Di ayat 4 tumakas didok ay Kristusido ujung ni patihi laho mamitori nasa na porsea. Ido asa masay takas didok di bagasa trupukon ay malua maho molo di parhato pot pamangami Tuhan Jesusi huhud di haporsea roham naung dipahehe debatay bana siyan akan amate. Jala talpe dekat do hatai di bagasan pamangamu dohot roham. Ima didok di turpuk tainak kiningan. Maksud na hatai ima pakatidak konon pabua Jesus do si palua. Jalulu bidumasi mamuse didok di ayat 10 tului ay malua do ganup na majo guarni Tuhani. Hama kadongan sa haporsiaon marhiti hatorangan ni turpuki pinomat adong matulu hal na patut putih hata jala renukonota siya jamitaon. Parjulu malua manang selamat. Adok siya kitau tahe na solomorohana malua. Manang malua siya dia petahoy. Malua siya parmaraan, malua siya parsahiton, maluasian pangalilion ni debt collector, maluasian utang do na asing. Alani dohonot tama, selamat adalah kebutuhan semua orang. Gudang do kebutuhata, alai malua ima sada kebutuhan na pokok di kita. Idua sa ganup ari, say tadok selamat. Mulu hata batak na, Horas. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Anong masipata madok met pagi, met siang, met malam. Apa itu met? Gabiswadong artina molo disingkat-singkat ate. Di Bibeli dakolan na berkaitan tu jiwa dan surga hata selamat. Tong domar perdumuan turaga dan dunia. Lapatan na dakola todita na naing selamat. Dakola tu surgo hita naing malua manang selamat. Pamatak tau perikok do selamat. Horas. Di portibio pe rikok do hita malua. Horas. Malua pamatak ta. Malua nak todita. Selamat di dunia. Selamat juga di surga. Selamat na marguar si selamat. Selamat tong dongan si selamat tadi. Pokok na selamat masudi. Selamat dalam segala hal. Ima na perjulu. Napaduahon ima ikon hari kotono tado na marugamoon. Kita harus sungguh-sungguh giat untuk Allah. Alai ikom marroha dengan pengertian yang benar. Itu nak di Trupuk Tayate. Negara Indonesia dikenal sebagai negara yang religius, negara yang beragama. Tutu arong do alasanna madoksongoni. Alana di negara tom masudi agama resmi na diakui portibion. Asing dupi muse aka aliran-aliran kepercayaan. Mungkin negara lain tidak punya itu semua.
Adong Islam, adong Kristen, adong Buddha, adong Hindu, adong Konghucu. Dengan bermacam-macam sekte muse di agamai. Misalnya di agama Kristen, tang binoto be 30, bahkan mungkin 100 nama sekte. Jadi wajar domolo dido Indonesia negara yang paling religius. Sian sudut jumlah nai. Alai molo disukun hobardo persitutuona na marugamoy tu pangalahona. Odo nagabi persoalan. Jaladus songon na pinaingot ni Apostol Paulus di bagasa turpukon. Marsitutu dunian na sida di parugamo onay. Alay dang marroha. Buasa dang marroha. Ala marugamo marhiti hati goran na sa diri. Lapatan na marhiti malo-malo na sabing. Dang aturan manang hati goran ni Tuhani na diihuton. Dang gabi tu hagiot ni Tuhani uduk. Alay tu pikiran na sa diri do. Dus di songon na tado na digijang nakining. Naing malua. Alay diri puboy malua marhiti hati goran na sa diri. Diri puboy malua ala pikiran na sa diri. Jadi juk-juk maagamay holad di baju-baju na sabing. Bangku pahian na dah soy nama. Sahira perdi surgui na may daw. Boha, anong dunwaing taida songoni? Dah kaya absen marminggu. Tu pertanyaan ape songoni. Panyup na di bibili. Wah, soy nama. Kalung salip na, horuk-korung na, belga-belga. Alay ibana majol mana ubir, jalan na ubelga holsona di pertibion. Rasa khawatirnya melebihi hidupnya. Anggu jamitana, nak kita holsoan. Haru pirong na martonga-tonga langi di sarihod debata. Danin na do, sialang katani. Hape holad diorui sautik gajina ngapitor mangamuk. Dungi di dokma. Lului hamu ma. Pangulan na somerbutuha. Ya itu rin na mada sulpak. Taringok na majoyate. Sutungadong na tersinggung ba. Iko pos doro hata tutuhani. Ninna muse. Iko benget. Hape hola moru setoran niya matay tuinata. Nga pitor piri-pirihon. Pitor di dokma. Tumigo mahita mulak tutubat. Wala. Gudang dope contoh na asing na merdu mutusi. Tapagajang bima. Anggo solat soy na maringgas na subuy do pituheli sadari. Surgui sipata may dia tusi sa songon kaplingan nyopung na sa diri. Ibana manut tu hojol matu surgo do tu naroko. Gabi ibana do humibas ya Tuhan na. Karena itu beragamalah dengan benar. Jangan mabuk agama. Yang namanya mabuk, entah mabuk apapun itu, memang itu tidak baik. Alani Apostol Paulus madok molo naing marugamo, iko marohado dengan pengertian yang benar. Napatuluhon na buita putih hisya trupukon ima di padohan malua do ganup na maju guar ni Tuhani. Barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Hamuah kamanami dohot ina nami. Molo didok songoni ikot tayo tate dang mantray. Dang simsalabimi. Dang jampi-jampi i. Dak songon edenisi Iwan Falsino ni. Bento. Sebut nama aku 3 kali bento ina. Terselesai persoalan. Lapatan ni padohani ima patuguhon pikiran na digijang nakiningan ido. Ay dangadok kaluaun ni hita jolma iya soholan marhiti-hiti Jesus Kristus. Ido asa didok malua do ganup na maju guar ni Tuhani. Menyebut nama Tuhan bukan berarti kita tidak mengalami kesusahan, penderitaan, sakit, penyakit, dan lain-lain. Tetapi dengan menyebut nama Tuhan, kita tahu kepada siapa kita dapat mengadu, curhat, dan memberitahu segala kehidupan kita.
Dengan berseru kepada nama Tuhan, kita sadar bahwa hanya ada satu nama yang menjadi tumpuan dan pengharapan kita, yaitu nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma di hatam na badiai, pauratom may di bagasan rohanami. Asa di perbuihon hatami Tuhan, aka perbuih na dinggan, perbuih na tonggi dayon nami, nang dayon yaka dongan nami. Di bagasan Jesus Kristus martangiyak kami tuho. Amin.